Halo guys, kembali lagi nih ya sama admin di channel Kamar Review. Jadi di sini kita akan review Unitech Asterion. Nah, jadi sebelum kita buka ya, admin mau bilang dulu kalau ke kalian kalau misalkan Unitech Asterion ini dia adalah mechanical keyboard dengan layout 60% dan menggunakan Blue Suite ya. Dan ini adalah Unitech Asterion yang kombinasinya warna ungu guys di keycapsnya. Di pembelian kalian akan mendapatkan keyboardnya, lalu satu piece kabel USB A to C ya, lalu ada kertas seperti ini dengan tulisan Cina, lalu ada kartu garansi dan ada keyboardnya. Oh ya, ini keyboard yang baru, yang nggak baru-baru banget sih ya, udah lumayan lah dirilis sama Unitech sekitaran awal 2025 kemarin. Dan menurut admin ini ya cukup worth it lah. Dan ini kemarin itu admin dapat di harga 188.000 guys. Dan ini pun karena diskon ya. Kita coba nyalain ya. Jadi di sini admin sudah sambungin ke kabel charger dulu sebelum admin sambungin ke device ya. Nah, di sini ada 12 mode RGB. Yang pertama adalah yang seperti ini. Jadi setiap kita tekan RGB-nya, lampunya tuh, backlit-nya tuh akan menyala ya. Lalu untuk menggantinya tuh tekan Fn dan juga backspace ya. Seperti itu. Lalu ada lagi yang model running seperti ini. Lalu yang meredup dia ya. Lalu model running seperti ini juga. Lalu kedap-kedip ya. Model running lagi. Lalu yang ini cukup bagus ya, ini untuk kalian pemain game, jadi yang nyala hanya WASD nya saja. Lalu ini yang diam atau yang standby. Lalu ini yang kedap-kedip lagi. Dan ini kalian bisa atur kecerahannya ya guys ya. Menggunakan Fn dan juga ini. Lalu untuk kecepatannya juga bisa ya. Tuh, tekanannya jadi lebih cepat. Tuh. Seperti itu. Tapi admin lebih suka yang seperti ini ya, karena setup admin di kamar itu kombinasi biru dan juga ungu ya. Baik, jadi di sini admin sudah sambungin ke laptopnya admin ya. Karena tadi tuh awalnya admin mau review di kamar aja, tapi karena kamar admin tuh gelap ya, jadi kita reviewnya di ruang tamu aja ya. Nah, jadi setup admin itu adalah warnanya ungu hitam putih guys di kamar itu ya. Jadinya admin pilih warna ungu. Dan menurut admin kalau misalnya ini dipakai game itu bagus ya, cuma agak berisik karena dia tuh blue switch.
seperti itu. Tapi karena di sini admin itu mainnya adalah game-game, bukan game FPS seperti Valorant atau yang sebagainya. Admin itu mainnya RPG dan juga bullet hell dan visual novel dan simulation dating ya. Jadi admin tuh agak sedikit terganggu gitu kalau misalkan kita contoh bermain Touhou Project ya. Kalau bermain Touhou Project itu kan kita pakainya adalah ZX Shift lalu arrow-nya ya. Sementara kalau misalkan kita pakai keyboard layout 60% ini, FN-nya kita pencet di arrow dan juga tangan kiri kita main di Shift ZX ya coy. Nah, ketika kita sambil memencet FN, itu FN-nya kan FN nih ya. Aduh susah banget dijelasin ya, soalnya ini tangan kanan admin megang HP FN. Kenapa nggak bisa kalau misalkan nih ya hanya seperti ini, itu tidak bisa guys. Jadi harus sambil dipencet FN-nya. Lalu untuk ZX-nya itu juga terganggu karena itu untuk tombol volume ya, seperti itu. Nah, lalu untuk game-game seperti Valorant, Misite atau seperti apapun itu seperti apa men? Nah, untuk game-game yang udah pakai WASD itu udah enak ya. Karena tapi ini nggak dianjurkan buat dipakai malam hari karena berisik ya guys ya. Dan ya udah kita nggak usah tes game karena admin nggak main game yang pakai WASD sebagai utamanya, jadi kita ASMR-nya aja ya.